Aspetta. Bitzi TV semus in diretta dae sa corte de sa Bittese, Polisportiva Bittese, e semus apuntu a assistere a sa faina de sos tzitzoneddos de sos macarrones de 'erritu, atzenatu, de poddighe, macarrones de poddighe, E infatis sono minoreddos e como 'idimus ite intantu nos an a ispiegare ite tipu de componentes b'at, comente s'impastat, dopo ite si 'achet dopo s'impastu e così via. Ecco como a ite puntu semus, in cue ite b'at? B'est semola di grano duro. B'est s'arina chi devet esser pro fortza de grano duro. Si, pro mantenner sa cultura. Dunque, como aggiungo su sale e s'abba. Aggiunghe su sale e s'abba, ecco. E poi piano piano impastamus. Cheret cariata meta sa pasta o. Custa eia, ca sicomente est simula devet essere unu pagu dura, perciò mi sa chi b'at chi cheret cariata bene ca sa simula est prus devet diventare dura sa pasta unu pagu. Poi si l'asciutto, como la picco e la carino Chi diventat cruda. Chi diventat dura. Diventat cruda, picat is ateras. Ok. Chi poi sa pasta devet diventare goi. Est già plastica como, no? Ecco, che diventat de gai. Si. Poi dae cue la 'ocat. Secamus e la aurimus. Custa de si narat oritura. Si, chi est custa. Praticamente si 'achet una ispezia de canneddu longu, insomma. Po 'acher sas pallinas, po 'acher sa pasta. Ok, custu est a orire. Ecco qua. E quindi como totu custu chi juchimus supra custa taula est uritu. Uritu, si. E quindi lu passo a tie. No, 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 in cue. Ecco, invece tue como ses colande. Io so 'achende sos gnocchetos, direttamente. Dae sa pasta urita a fachere sos macarrones, custos sono macarrones de poddighe. Ma uricras de prate puru 'achites? Si 'achen, va bè, s'uricra de prate invece si 'achen cun custu matessi impastu, no? Eh, chi su chi bi restat. Si 'achet prus mannu, no? Eh. Poi evita abertu, Custa si narat uricra de prate. Ecco inoghe semus fachende sos macarrones de poddighe e invece Maria Grazia est urinne. Volete provare a farli? Ah io Io già li so fare. No no ma falli guarda. Io posso provare? Certo, ci sono le Ecco como sos chi sun bennidos a abbaitare sono puru provanne. Ma su che li ho presi uguali. E custos sun propriu opera d'arte no no. B'at nd'at fatu atera via. No, che siccome tutti i continenti mi sono lasciati la fotografia, la fotografia la fotografia Ah, eh. Basta, basta chi da, da lu 'iden in Bitzi TV. Sì, ma dalla, dalla Sile. Già l'hanno vista. Sì, è diversa, nostra. Sa bagna de sa de sa cosa de sa 'erveghe, secate canteddos. Noi l'avevo già assaggiato. Ecco, comente seis bidende est una faina meda semplice, però tocat de l'ischire 'aghere. Poi magari carchi die an a fagher puru sos macarrones de 'irritu chi cussos son prus dificiles a resessire. In Nùgoro li naran sos macarrones de busa. Ecco, quindi cudda est sa pasta impastata, sa chi si nch'idet in fundu, custa chi so inquadrende como est sa pasta urita e custa invece est sa pasta lavorata e 'atta a macarrones de poddighe. Oh, ammentate su como b'est Bitzi TV, a su pecoradura a ocannu Boschello. No, io apo sentito, a su pecoradura dovete vendere. Salve Giuppi. Ecco como Maria Grazia l'est preparande sa pasta po urire. Po la 'acher poi a canteddos in modu tale chi dae donzi canteddu si potat bocare unu macarrone de poddighe e poi sas uricas de pata invece benint fatas dae sa pasta chi restat insomma e sono in pratica macarrones de de poddighe però allargados e abertos po poi poter cochere. Ecco inoghe b'est s'arina pronta, poi inoghe amus sa pasta impastata Ecco pronta a la urire, como Maria Grazia l'at preparata po 'achere s'urinzu, cioè po la riduere a canteddos, donzi canteddu bi 'essit unu macarrone 'e poddighe e inoghe poi semus fachende sos macarrones de poddighe. Bene, chin custa incuadratura Bitzi TV bos salutat e bos dat apuntamentu a s'atera faina a noba sos macarrones de 'irritu cherimus. A menzus bidere.